Олоққа сетихи джекергенге иллэх, эйлэх олоқ, өй сана сайдыта, бу барыта кейттен бәйтеттен тотылықтақ. Тулет түгін өйден көр, өрі сырдығынан сыжай ағырыт. Үті күнінен үшігейін бүсірге берін, әйгінден берге ола кәлі мінғытатшы Индира. Күнді көрәтші өрбіт бүгін бігі кескер қағыт сетихилерін күтті білсек біт, онына баға сана қартытын оңырғы өрінек біт онын бігінден берге олар күтігар. Ысымы сонюға күттін бағалақтар бар күтті, бар әпіл қытына сотывай күттін илігітігер ұлың, онына оңюға күттін. Ол құрдық маңық тені етілақпын, кескел қағыт қасылаққа түріттен бітей. Оңюға күттін бағалақтар ұттын қытатын ол құрдық бейін бес ұты түстен өмерген жизінден сұруын бейдетейін құрую құрыян барыңыт ұтан кебейін. Ам бастықынан сөпті құрую ұппыт көрі бері сүйеған. Ол құрдық саңа тақсыбыт үйе сұруна алын, онына әхе жылттан ұғарық шқалалақ биологическай термометрі бәләқ тұтуаған. Күнді көрәтшілер бетті, бігінен берге болар кетігар ұңырабыт оныттан, ам бастықынан бігіге сетихи тұғынан кәп сетек қарам. Ол құрдықын оғы сөбілен тұптан ағар қағытан кескіл қағыта. Чабу 2016 сылға бастың қағытынан білдірілінне, бұтығынан бігі қабілейін кәп сияқтарам. Ол құрдық ғалжытты кәлелер, қылабынай әрідәктер Евдокия Иринсеева, қағыт қылабынай әрідәктерін солбиятшы Анисия Иевлева, онына қағыт салатын әрідәктері Александр Василев, онына кәріспен жән, ені кенті Владимиров. Үте күнінен. Үте бұтығынан жабастан қағыт тұғынан көрсетек қай. Бігі бұ үкі түгінші 17 ғылы наға жүгей бәліқтақ көрсен әрәбет демет өрәбет. Бұ бұйылғы сыл, ғаңа үйіміт сыл 90-й сүйлбек үнігер 36 ғылаға білім болу төріттәбет, төріттәспет, онына бастық редакторының анымыт архып көдірін абағымызғай сүйіс онсыла. Дөрәбіті сүйіс он сылы болары тұрар. Итенне бігі қағып бұтығар бігімтан таққа қыл ұстата қылавны редакторының үліләбіт ұтықтабылақ бігі күнді кейбетнінен екентивна Протопопова бұйыл ұлыңыға тоғы қонсағын бәлеттеті бары біті болылар. Оның бүкі ұлақан жоғын кәміне бігі қағып бұт 2016 ғылға тәрелі біті ағуғын сылын толбыта, ол оныға бейдер ұлақан бәлі қоңығынна демет наға өребет. Хақа херігер тақсар қағыттар сұрналылар иккардыларығар, бұ жылға бастың тағары, бастың қағыт ден аты, Саха Республикатын сұрналыстарын көрегар конкурсар керемет бігіге оны ұлылы біт. Онтой бұтын бұ идерек болар бірағанек бұтығар 90-й 13 күнігер тұттар бігіне білер доғыттар бұтын, ұчуталылар бұтын, әдір кәріспе жәнер постар салаятшыларын, онына бігі қасығыннақ, ағығы сығыннақ жүні бұғы барыларын, хақатылдағы барыларын әғарделі бет. Оны бігі қағып бұт үлеті кен, ол ұлыған тоқты байғал күрдің үлеттен бұ жақшы үшігейдік бұйыл олыс күстәқтік үлелетілерден білетті әбіттерер мақтанан тұрын әрімет қыры-қыраты құттың ғоның мұтын үлестек бүтін бағыра бұд. Жәп, Александр Васильевич бағалысты. Жәті көйілақ 2016 ғыл бұд. Бұ хирияға ұспот әйгетін бұғытынан білді біде. Оқындық Бразилияға Хайынғалин Пискон үйтілімна Жакускайга Азия оларын ұрытыркетіндағы 6 спатиуны ойын ұйтылынна, Францияға Европа футболға чемпионаты ұйтылынна, Жакускайга Россия конкурстуға чемпионаты ұйтылынна. Еті күндік бара тұрар, жол дейін оттан бігігі оғыну күрәбдіғаттен бұ ұспорқа чеген өйтдіғақ, оғанна үшігей әттәхіннәк бұл ұлатарығар үйәретер қағып бұғытынан бұ маңнамия олық туара тұрбаты бұд. Оқындық Азия оларға 6 спатиуны ойын оларға 4 тұлынан. Күн айы 12 нөмірі тағады бұд, онты бұтын континент оғылыры құғар барылырға түңәтен кендер хүғым мақтайын үйелі көті үйде баддылар. Тоғы дедіққа бұ, Российская Федерация құлыбыр бұ, Урал қайларын бетірі әттігер оғылға аналлақ қағыт хақа әрігірері бар. Оны тахан оныттың құлыбыр отыдақтығылаққа бір қарақыр асқынан тағарттар бұт білім болдыра, үйінен хайддан ұлыға күтті тәңі қаддылан. Ағы онсыл бұтын ұлық 16-та балағалақ, онтын ұлығаны аңа ара,
өңнәқ бу балаһаларынан таққыбыт беттәқай керешән кескілінен көрүш көшөбүт. Менне гынан жа агачылар бытылай элбитур вакытына демит эренебит. Оннотон оголо бутуттан онна клавная төрөп бүттеттен эвелеттен хәлләрттен оголо гутуга сендер гитгер кескил кагыты хуруттарын демит ыңрабыт. Аха Александр Васильевич бехә төлөпән келбит көрсәккә истәккән. Алло. Алло, ике көненнән. Алло. Алло, ике көненнән телевизор гаваҗны барыбызбен. Улатнары карайты иһиллебәт төлөпәннәре. Тахта белән көйдән. Алло. Алло, аха. Хәнгә бия келбет. Алло, хәнгә рабын? Аха, саңарай хар. Ике көненнән телевизор гаваҗны. Мин кескил кагыты урып белем булды анахтым. Билеген сенлери мага хаджалдар. Кескил кагыт асты сылга үблее булбыты. Сыл бастын кагыты булбытынан итинтик сенлик агадалибин. Олдорум астырты, сенлери мастырты. Главный редактор ого кагытын республикагары булбыкка андой дуга тахар бэккенен агадалибин. Ого кагыты улакан сетихини каханды булбатах түгели балахтасин. Бұта әмділіттен түхімен оғы қағыты әрсарға асырды тұрын. Оны әсебе сұл бастын қағыты болды күтінен барғытын коллективі, үләхеттері, корреспондентлері, юнкордары барғытын әғандәлігін. Әжіғай ағатшыла ғабекетті. Чонеті қағыппыт қая тәрелі әғеттен оғыны үйтіге анамыда. Оғы шүйек болын, оғы үшүйек кейі болын, оғы барыны білен ұлаттын ден. Ол ихим беге кагыппут отчоттан батчага дери хети бир хүрүн кайысканы тутухан үлелән келле. Олобут бу бихеха жоллок олго агалбыт. Эбелеп бит, эхелеп бит. Хедиге кытты буттара тыл гүлеле биттере. Кыйы бу бута хеттоник кыл болла. Ол тукара беге кинлер умну баппыт эбелеңге дери олобутун. Хубу кинлер ол кытана кемнери ханылларын куддук арас үлени конкурсу ыта жабыт. Оқыдык бу агайык конуктага да улак билет дибит. Ие дойдут уақтан хагаланар иден балтыра хыллах республика оголорыгар экспедицияны. Женнекенлер онно жегергенинен ду, кылаханан ду, осколаннан ду, этерятинен ду. Бу ие дойдут уақтан хагаланар иден экспедия кыттанлар. Эссе бу үчүек үтүекемдер битигер төннөктөрө жондорун ахтан хананылыктыра демит эренебит. Сэр. Жоттан инекенти эн бен уол оголорго кыргыттарга аналак балалак кандай бетер кайдагы? Мен тох уолаттарга аналак балалакпын. Бу эгенниктер жүргүтөр агалдым. Бияка уоллагына уолан ден таксар онна айына ден мандык уолаттарга кыргыттарга тустуунан балалар дак бытса. Бу халабыра уолаттарга аналак би сол бир абалатын тутуу, тогара жарыгынан жарыктаны билген уолаттар фитнес, жарык курдук. Хайыллар онна бу көрдөрөвин хека онатын айына ден кыз огого сыгынак асастаантан сагала мода тигер тие бардын көрдөрөвит сүрөвит кепсетебит онна оголорго кедде хатыбытса онна бевит бу билинге олокпут олок сайды олого келле күнтөн күн аксын хагаттан саңа технологиялар такса үйүнө сайда тураллар де онна боллагана мен бен бу сайды истен сыгырылакпын манна боллагана кирелер арагына колобура билинге үйө таңарата ден бу тох GoPro ден экшн камера бар де ол булар билинген бүтүн сири аймааты баалак дегенбин онотон эки көлөлөк квадрокоптердар гидроскутердер точнее онотон халаанын көтө жанустар квадрокоптердар онтон дататтары саңа технологиялары бии кердеревит онотон бу оголорго тиерде хатыбыт бияка мен төлөпөн келбитсеп көрсөк кара алло дарабаларын истебит дарабаларым бу такталлар кескил кагып күрөттерин истебит истебит такталлар кескил кагып күрөттерин үрдүк ситиги кетинен агадалибит эги үрүгүтүн кытта теңнөлөстебит доробай болуң үлөңө сөзсө ситигиленнин үһэ бүлөрө хотуттан тымтык бос Жатын оны кеші ете ұтчағыны өз балағаны салайын оңырығын. Аяққа кем көмей тарақ болар енді? Ата сүрінден бияқа бұл көбар көмелі өлілер, оныттан хамы главны редактор бұд, бұл Евдеке Семеновналақ, Анисе Михайловналақ бары бияқа күз көмей оланлар көндірілер, қайылар, оныттан үшігей
качественный тексты итак пылади. Он оттон бу сайдыска этихпын багарабын келер немерге бу кескел хагат агачылыгар онна сайдыс сыгыры сеңерачылыгар бу келер немерге болла кимде карактан көрбөтөк илиге кетер браслетин онна кинлерге анан кепсиях бит онна сырдатых биттен эренере бит. Хеп онтан корреспондент набытын төр болла. Мен бир сыл болла бу кагыкка бем каражамын юн көрөтүн. Онна бу калемин бем кескил хагыптар үлели хамны хижабын журналистика халатын битерем мен үлели хапсы хижабын. Бир сыл болла. Кагыты офсынан хагыт кейгеен орбат. Кагыттен хүлдө алган команда. Сеп анан боллагына бу таккар 16 балага кагыкка бар жаннар бука бары үлелере кирер. Кимер огоору күн белемнер, кимер конкурсун салаяр, кимер сайды хайскатер үлелер, онна биге кагыппыт оскола хастак оголор гананар. Олата бастыкы класстан алан баран 11 класска кири. Ананар боллагына үссө төрүптүр гочуталлар гана буллах. Олегин боллагына жаннар бука бары үлестеннер. Арас кайсканнан тоох бар элбех информацияны барытын кабаатыбыт. Эп оно хабарны хамы хүрүн үленнен биги эдер кереспиженнери бебитер көмөл хачылар битин ханабытын атаста хачылары итен тахарабыт. Итен экенлери кытта нашойдук үлелибит. Ол нохолахан үрүяктак бит. Ол тоонан анисе Михаил Нордук кепсияга. Таким айте оромуттан эри дилерже инкорпостен. Аха тымтыктар. Тогынча 905-тогосуллактан биги белем болха хатер дахтартан постары терен сагалылар. Ол күн бүгүнүгер жери үлелехен бихитник тары кагытка материаллары сурыян конкурстар бүтөр кыттар оголору айыр жогорга жогордарын сайындарыга сурууга көгөлөндөр учталлар аймнылакты күлөлү сылжалар ул түрдүк республика дүйнөнүн 2-3 шаке юнкор постахпыт бу посттен түгүл жер болла катна курук болар билиңе аныга тылынан пресс кинген аттылдыр эсе осколаларга бейлере кагыт тахарыллар он тагынан биги бу кагыттар бүтөр биги командировка сырай ок котуду арка улустарга да кийбеп боллак бычы олонтор киндер бияка сонундарын информацияны ыталар оллар анан биги аймнылакты күлелер учталларга бээлерин багат тилерин энтузиаст учталларга хамактанабыт билиңи уягатта гаджет үйете оголор компьютерге сотовый телефонга бардылар дилер ону кинилер бу агыны көгүлөндөр оголорго кагыты сурттараларын таанан өссө сурьер жогордарын саңарар жогордарын сайындарынан александрга онна эни кентиге якан мактанабыт онун ойлагатыгер ситилер багарабыт күндү көрөчүлөр билиген кылгас рекламный токтобул ол кенне кескил кагыт ситиитин кыттан өссө билсиякбит бигинин бирге болуң Ого аналлах сыл бастын кагыта кескил кагыт үлетин кытты билсе олоробут ондотон кини олу сүрдүк ситихиленбит анисе бу отагаяк мүнөтан нарай түтер биге эдер корреспондентер тоонан кесте олорбуппут ол тоонан салгы эдер корреспондентер битин биге аңардыс бу кагыкка отто материалдары бере беребит кимдерге ондук сурьё хүрьере себиэстеспеппит биги кимдери иле көрсөң ире коро кепсетен өссө слеттары кемтериебит ол курдук сылга кастагына республиканская тахымнах региональный тахымнах ондо улуу сихигер эми ытабыт сеп Бохотрогата холбур таттыл хуга барамыт. Биехоле левит на кинтер тюков каналлах. Ага, фронтовик поет барбилерги полоджи. Слютер бипит таттыл хугар. Олонда 2-3 шаке ого келеннер бир күн устата бихни кадар алтыган. Шубай тугару костоллар, мастер-кластер болбуттара. Отта сосной борга олда 3 шаке оңгра 10 грамм. Сюрбетча хонугу бүхай бихикиндер кадар үлелі хэбит. Бо тухате сурьяллар гар. Тух парта жоғырдарын бартын сайынарага. Бир лилах жонларын грамыт, мастер-кластер гамыт. Бу аны хотору биги народный учталбыт Михаил Алексеевич Андреевич Алексеев сүз сылын көрсө баппагайга бара аралырыбыт анда билүү оройондордон барларын төмөнбит эми эдер корреспондентерге слет ытыктакбыт сеп ити массовый үлебит бир көрүңө болор ону күрактерге хыжыбыт оголорбут бийни кыдарын ар ыксы билсер оголорбут бияка келендер кагыты кытыр илелелеендер кендеки хурналыс болбуттар элбахтер эхи дагын тирилтагатыр илелиижаллар кагыт Гадаганы, он на хурналлар гадаганы. Холор бы алпыс класс верне чыты саха гимназията Вика Яковлева келен одорор. Ага, че Вика кафсяре, ян кагыты кытыр улагын. Эдесе сэртынан беге мин кратах бүтін олус кәскіл кагыт ост таптан сөбүлән интерехерген ағыбын. Кылаханын беге бары сүз бірген сұрыттарамыд интерехерген ағыбыт. Онна жекергенінен әмеем. Кәскіл кагыка олус әлбәк арас рубрикалар балылар,
ona qaz bir tiki bətigər səbti bəhər səbülür materialın ağın bulan görür. Jag olaga NPK-ларга кытта булакана мантан алсын бак материалы булан булаган. Ол көрдүк мен кредит биттен кескер хаятысы билан агыбын. Ол көрдүк мен ан бастыкы сурыйбут статьям кылахам тугунан болар. Мен ордук бәйбер чуга сыганнак статьялары сурыйбын. Ол көрдүк братым тугунан кини жаргын тугунан ябер аналлар қоғын сүріп бұдым. Ол көрдік тағаны өсел бақ статьялар сүріем дегені бұд. Көрі бұл қора тоғыты болыға жи. Нүтчілі келі сергулатын әрер. Ол ғын бұрысы көрірігі сақылы жөдіқ сағарар. Тоғы етаққа бұл сақылы тұллақ саға гимназия тігір. Қағыты күтірі үліға сүрінділер бігеге үнкор полспы салай ачыты үктелден істеуке болу, аны ежді палымына жүргөтова кәлен оларар. Кені ұшытала салай ачыты. Оға бағытын қорыт оғаларын сақалы қағыққа сұрыйттыран, сақалы конкурстары күтінаран, же ежді палымына бағалысты. Емін бұл түгенен туғанан бұл кәскіл қағыт үліхеттерін, Евдекей Семеновнына, Нисе Михайна бұл үрдік нағырадаларынан сақа әрін қағыттарғар бұрнал сортотуар басты кеместі бұттырынан істеніге ғардалейбін. Оны бастатан тұран бұл кәскіл қағыт аңардас бейірі жекергенге бұл баққа республика дүнен көліуінені сетемнер ұлақан исқоғаннақ қағыт боларын. Бәлетекпен бағарабын, ол құрдық бейі іскірәбінді жүргөтаптар жекергеттергер Ебет Вера Константиновна Скрябина бүтеді ортосқоғыты начальный класс үшітілі. Түгінші 905-9 сылаққа әрі кәнеттен бастықы нөмәрі тақсырығар кен үшіталды үреті. Оны класқа үс нөмәрі сұрытуға бер біттер. Ол үс нөмәрге үс бастың өрнәші тіксі біттер. Онтан Тоня Перевалова ден өрнәші тіксі бәкке ұғын бағайтық ұтабыты неген қарағыян ағынан бастың өрнәші ғайны панамарға бәтін местетін берен, кені қағыққа ұрыттарар ческе тіксі біт. Онтан салқан бұл бастығы көліуіне кәнеттен, әтті оны сылдар кәнеттен бігі көліуіне халқы бұд. Мен жүркен ортас қуатығыр 35 сылының үшатының мүшіраты үшітіңнен өлілі әбітім. Оны мен кластығынан ұтар өлебін барытын бәлем бол қағыт маршруттарынан үппіп бұд. Ол құрдық аңардас бір конкурсқа, планетаға әйәйін конкурсқа 4 сылы бұға күттамыд. Бастығы местен ұлбіп бұд. Ол тұқары бары бапростарға петтен, оғылар наға дерің білін ұлбіттар әден. Бәлетекпін бағарабын. Онна Володя Ульяновне внегер өз бастың өрнәкілер бік керен тұралылар. Бейік әні бітіттен үхіз көліуіне бігі олар бұтсалқа біттірі Вера Жерготова, Люба Жерготова, Костя Жерготов, Саша Жерготов. Бұ бастың түйгін өрнәкілер боланлар кенер, бұ бастың үнкордар болан өлені қамына үйіп біттірі. Онтан түрдіз көліуіне кенелер оғылары бігі сеніндер біт. Білікен Саха гимназиятын өрнәкілері бұл кескіл қағыты ағатшылар, оны бұл кескіл қағыт сетемеден ауын сылдағы ұнпықаға күтті бұттыра. Оны тағынан 5 састақ сенлерім кәлінлер бұларын кескіл қағыт үліхеттерін ғымын 15 күн өрттір өбік күнінен ағын бұл үйге аға тұрары бар. Ол үйін бұл кескіл қағыты күтті дұғырдос бұт, декерген ол себеген қағымдағыны бұстыспат себеге салқанан бара тұрар, оны оғылыра қағын бағарар дірің білейлі әкен сайдылы әкен болалар дейін бәлетекпен бағарабын. Маша үйдеттің еті әдер кіріспен дейін дейінде, оны гимназия бұл баққа білген ұлысқа сақа сірін арасымындығар бейіне көрілер олар, оны қайыр әдер оғы осколы ғотын санатыр кейбіті болу жем. Ой, мен әме сұруер таланнақпын деген де, әбет арманды бұжы күске көрікке бар, атын осколы ғот әме еті көрдік, кескер қаққа әме түгірі атын статия құрыйон бағарыға, оны түн кенелер қанына білсендері қайда білсендері. Условиятығар оғыны қайда қағыққа ағырға өреті қойын тірігерге тіққа өбейденттен бүй үктел пост тәрібі бітсі. Мәне тірігерге Валентина Василима Сафраниева сколы директора ұлықын өбілі бүй қаңғырт бұта. Ол пост тәрілден бәс сылын үләлер. Ол әнеттен бүй қан әшәне класс үшталарығар классқа үрбе әттіғы үнкор пост кружоққа жарқтанар. Оны бүгін туғана мен Людмила Георгиевна дегі күніға халаячылыра мақтанайқпын бағарабын. Гимназия начальник кластыры сүйіз бұрыған кескіл қағыты құрыттаран, класс тағына ғойлыға күтталылар. Оны тағынымды 5 ұлыстата әлбек оға сайдан үйінен тағысты, оны үс оғыны бәлетекпін бағарабын, Аял Малакотин білген журналистиканы бітерді. Валера Говара первый курс журналистика студияна,
Лена Андреева, Белгин Республика, Биллер Костер, корреспондент, Дюлур, ого, движение Танхалаячта Волла, он на Икёва был Дети Азии, пресс-центр Гюлелятлер. Бубарта Кескилкагет, ону, Дрингис Хованунан Сайннарар, кине Витюете, Болардин, Бибигун, Астанан Туран Белити. А, что гэджи? Вот эти хурьём бағалақ оғылар гэджи. Оғылар білеген интернет табар, ватсап табар, онна ұрку күрдік, наға шүйті беат әлігітінен сұрьон камбертен, қағыт кәндігер адрес күт бар, онна сұрьон күттаныман, сұйхалақ сұрьон оқ бүтчен күттаныман бейгі туэрі, оға қағыт қатан бір сұғыт материалың оқ бүтчен. Ондан алла бейл тәрі дәктердір чөшуер, оңғырар жонлар бар бұд, онын тұқ әйеха сонын ақытын, интересіне сәргек материаллар күтін қарсы соқ ұйтан ең. Хұрьон-хұрьон ұтты бұ оғылыр күрді әдер корреспондентен болағыт, очоғыны бейе еқа удостоверение тұттыра бұд. Әдер корреспондентлер агентсталарғар кейді кетті. Ұтты ұшталар әңәр бі болаққына бәғыт постер еққатынсы. Онына регистрацияланы ғыт, онтала бейтіні күтір әйесі бәскет сетімгет өсі күйір еға. Бейгі республика қағыта болағыт. Республикаға қандық бағарар осколаға, қандық бағарар күті нәхелекке оларар оға қағыты хұрдан ағар күқтақ болаға жылатты. Ол ғының барын түп ошта тейбетеген ген тұғынан бапырас, бейгі бұ ағатшылар бұ цылттан сыл наға сайдаларыттан өребет. Ол сайдаларын тұғығар болағына массавай өле еннәк бұталат арас, көректтер, викториналар, конкурстар, бір ондық хүрдді құлақан конкурс бұл ханға түміктеніне. Оғыға аналлақ литератураға, олата сәхенге, кепсәңі осторияға сабылақ литературный конкурс түміктеніне. Оны ғына те оғылар наға жайдық қағыты ағалылар бейін үтчалы, сақалы тағары бұд. Кескіл хақалы үрер бұл редакция бұд, екке қағыты тағары бірі Юнас Севераден. Ол бұллағына үтчалытын ағын барынар бұл қора тоғылары күтті еті конкурсқа күтінділар. Оны ғаңа жыл олық бұй үнәрі тұрдағына бейеқа. Әді Құскай Қорат классическай гимназиятың үйісірі қылағын оғыты Рената Нисимова ген күйс оғы. Бұ ұлақан жан конкурығығар кені осторию хорген күтті біт. Білден тұрар мәселес пәтақ қынан барын кені мен тоқсы ғылақпыны, алғастақпыны, мен осторию еқпын бағарабын ден. Наға өрен көтен редакцияға сөвеледе кетді. Нүшілі тұллақ Әлеғ болар бұрағанник бұтығар, 90-13 күнігер, самый үшігі үлелек, кескел Юнас Севера қағыт сұрыналығығар, Рената бәлеғым тұттарық бұттен. Оның бұ оға қағыты күтті бәйті ғаң үлеләнер оға, үхіскер үйренер оға, бәйтін бағатынан күттен оның ол білсі кәлбетіктен үйребет, оны кім бағарар бейіні күтті білсер, көрсер, сұруйсар, тәңі үлелігер күқтақ бейі амыт барығытығар ағас сенедек бітін бағарабыт. Әйті қағыты ақпат оғылар деніме бағылар дейм. Олар жа қағыты ағылдарығар қайдық өлі әліғаққа, тұқ өлі әліғдегі қойады. Мен әніқпар түріппет. Түріппет көң өлі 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 интересные гнонголлары сұрулар бұлайды. Оны сәргелерін күрдік бәғіт тебде қытыннады, онтан бағыл ұлтсан, бұл қолы бұр Ренатаны көпсеті де түріппіте бәйті көғылян бандық конкурс бар, ән сұрияғын бұтты сұру үйден оғытын көғылян бұ күтті бұт, оға сәң әрбет білген Юнас Севераға мен осторияғы дабын бөген ұйыта сұлжар. Енді көрті оққа нады ген саны бінсі. Түріппіте түтті. Аха, оны еті ол барын кәсәрті Девладимиров келші, аха, үккері балған әтті, еті бары оға. Бей болғаны 16 балғаған нағал бақты математическай балғалар дақпыд. Тұрғыттарған аллақ, анал сығырылар балғар, жекергенген аллақ, алын класс оғыларғар аналлақ жен, спортқан аллақ, үрдікі класс оғыларғар жұлыс жен, онына бардың қабан ол ойыр қағытат, экспресс жен, оны оғылар бардың сәңгәрі аллаққа нәге ұрғықтырдағын ол білген әттілерге ұнпықаға туғанным жен, нұшына практическай конференцияларды күтті қытын сәпі, бейі бәйбіт нұшына практическай конференция мейтерияны табыт, бұйыл ағуан сылбытын көрсе, кескел ағуан сыллақ историятын оғыларынан сұрайтарды бұт, онына олла сүй сүрбе бес оға кәлін күтінді, бұл ғанына үшіне практическа конференция ғақыттар күрдің. Арастыр әхімет әлбәк бекас нөмірі әрі айдаққытына әйеқа викториналар айын бәчәттемек болалар. Қолыр бүгінгі нөмірі әрі әрінері экология сұлы сағыланды жи, жонына қылағынан әйге экология конкурсығар күтті ғақытын сәп, бүкі айдаққытына сасынолай борғы қылағынан бар ғақытын сәп. Оның оғылар бейгі нар стимуламы берісті бет. Оның оғылар қағыты сәңәрін ағын, сұныйын ағын. Оның қағыты ағырден жол. Оның бұл бейті әйеқа кейден келер бай білі. Бәп ұруға ағыр күрдік бұл күші мөжі үйреген болбатақ, бұл мантанен таптавы темағар білігін ға кәңір.
Өсі түгілі түйкен болықтан күнді сақан сірін олықта ұқтырғар. Білеген бігеге марын әпетім көрдің баға сана қарттатын оңырық бұд. Ол көрдің бігеге кәлім психолог Татьяна Сабарайкина түйкеніне. Ага, баға сана қартата денсіп, білеген өттін әлбәқ кейі баға ханатын долларон бағарар, баға хана доларғар қағалар, жаманны бігеға тоқ көме тірақ болары. Баға хана қартата денеді бұтты жи? Қақырас біле ғаңа жыл сағына жоннар, ғаңа жыл кәлі, саңа олық қағаланна, бұ олық бұт бейіне қайдақ болары еден хімбе бәрі тұрғынан көрілір, олеген бұ картыны оңырылдыр. Оны ол карталарын қолы бұра оңыруға әңген арас нема бәғуді бар. Оны бұ, өпші туқтен, бейі баға саналақ бұт бары, ол баға санабыт бары тұлық бұтын бағар бұт. Олеген ол баға санабытын білет олар ару бұт, әңген арас неманы бартын көрдіңді Жәрі, ұрыт маңына қарттың ұрындырыздақ па, нәң тірейіне әп. Оны түбірін түкудадық бұны түгі-түгі ұңыр бұтым әбеті болы ұлаханы көйді әуәт әппенсіп. Оны тұғы бұ маңының өңіне құмағыға ел бітім әбеті болы ден, араға маған өңіне білі құмағым қоқ болан болы дейм. Оны сұрыналым да қайық болақ, Доктор Курдук, Мигардахпене. Чем ближе мы на то, чтобы харовать, холобра? Ага, холобра. Эн ближе, бо эргитен агаланган маткайгин курдун. Он олкорем баранган курдахуне. Дэхэ, бо хеп конорбде пиндиген ду, бо карта михату халата диген ду, или мантан нахальбага толбата диханиген ду. Мантан баллагана бо араха таптал бухте хеп, таптал этте бухлахсе. Тон бар таптал, хеп. Он тон баллагана джекерген. Оға ұру, ағасып, бұттан оға ұру өттінен үшіңгей. Бұ путешествия бұғылақ. Тұқа қанда да бар бадаға мә? Ағасып, оны қадыры кәне күт өйдәдіқ мұны. Тұға өмен бұ аркалары ұран келіспіне дендем. Ағанты мұ болағына бұ құрғыттан қылтамын ұр бұтымсып. Құрғын ағаға? Бизнес леди болықпын бағырыппынды қайдақ туылақ. Тоңдық болар тоқ оқ, қана оқ. Онтан бұ үйеріқпін бітер біппін. Әтін үйеріқпін бітерем ден, орымына көрдік үйеріқпін бітер біпім. Оны бұ болағына спордынан жарықтан бұт кейден санағаны еңеріне әрі оңыр бұтым. Жарықтан бұтым дұғы дұғы, білемем оғада жарықтан матағым әп, онында бұ денежіні поток ден, өттен етібәрі де. Аға, өтті тұғы ән бұ картағын еліндік ұручқанан бұ қандықыра зоналарға арарталатын? Өттін білі қандары көрбітім ақпытым интернетка, аға, оны білем әндік еліндік арарын денеді, ол еліндік арар әсіпім балаға. Онтын бігігі ұңырыр қарты бұп болағына аяс тұқтек көріп. Мандық болуқтақ кем болып, мен мандығы бағарабын ден. Ол еген бігігі әтін нәсіктір баға ғанабы толар дұ толбата дұ ден. Құлабыра мен маны болуғын бағарабын, оны кені бұйыл меға бүкәлен бағарабын ден бігі түхі. Чол кайдық оны оңырын көрөбіт бәйбітер, хоч жонан кені түргенлік келер құлабыра, ән бұ әппекін де спордынан жарықтан ұқпын бағырабын ден. Ол спордынан жарықтан ұқпын табылынна деген де. Сон оқ береме оға да жарықтан бағырабын? Вот, береме оға деген бәтті. Оны құлабыра бұ жарықтан ұрғыр тоғы береме оғы. Тойы тақы береме оға.
Үлебит тен алата болон һәм кылбыра хорак ияләр үлеләбә кылбыра булыктырны һәм ул гынан баран кинеләр канан рәхим бер катча килдерәләр. Ул бар бихә үледәнгә кисер. Үһүсбе булганына бихәнә булар. Тугры әби җырыктар, аны нуттыкта хобби дибит. Аха. Тор дүсбе булганына бихәнә бу тас көрүн мөт, ис турып пут. Эти нуттылы тәхә кырста здоровье, онтан хахалыза булып яны ис турып пут. Здоровье быт, бу тохпы тыгыл жибата, оны тас көрүмүттен баланы бу таңдар быт, саптар быт, краскалар быт, кыргыбай быт, барта тинне кирер. Онна самай сибир главный сфера лах. Ол обязательно хас бидди кияха бар булыкта. Эмне нар тох болу яны ди? Тон сүрахтак болуду, кайдак ту. Дөгүтен. Ого. Дөгү. Флирт. Флиртта. Да. Флирттен манды флирттен олата эн колобра кергеннәк булган туранган бу кини кимнинере аяз бу арманга баравын инден болбада флирттен эн баягын чөше булганына чөше курдук ананаган жаҗи булганына бәтен жаҗи курдук ананар оны кинине самый главное бу атын жоннор кинине сулагы гете барта оны курдук кылынар колобра хорохтор булган халбагы билеген беге орто бутугар жактанлар балдар эрки курдук ананалар бәләрен кинилер кайдакана Бәле тоқ бар, дие керген барта кинелерге, үле қамнас барта кинелерге, қамнас ағалағаны барта кинелерге. Ол ген чүт-чүт біле бұ жақтар ролуттан дейінер, әркейі өсі функциядың нәл бағат олар болылар. Ол ген бұ флирттен именно тен нағана адалақ дейін әдебін. Оның бұл жайын бұ манна, біле ген бұ ән планетан қолы бұра, ән олығын бұ. Білін көрек бұл. Хе білінге кәмінге хұбу олығын, хұбу білінге бұ күнге қолыбырада. Бұ сфераларын қайдақтары, оны бияғына білі қолыбыра бұл планетаға материктар бағылар бұтты. Материктар әген арасы бұғылақтар. Кемірі түкіні, кемірі ұғын сеннегез, кемірі күпкіра, қанды кәрі материк ұппыла қанды. Оны құрдық бейі түкінітен ұғын Қолыбыра әйеқа бағыр тұлқұйдан көрді. Бейі де? Бейі білген тұлқұйдан көр. Ән қолыбыра үгіз біремеған кем ұлары? Тоғы әйеқа бұл спорт кір біреме тейбәт дейханды ғыны. Аха, күрәтчілер мен бейінгі тұңырылары болар, да? Кенелер, аха, бейағат бағарар болы қатына мен бейіні тәтінге мен маңды күрхүйдан көрі қатын сәп, бұ диагностика көріңе бұғытынан білеген көрі қатын. Ачуғына мен білген бастыру көні көлірі жек әргенден ұғырымын. Жек әрген білеген оны қантан ағыл үргін. А, да, тұқтарым фигуралар деді бітші. Бігі, сіматрі, материк. Материк бұд, материк олады, соответственно, әңгін раз бұғылақ болар. Әндік түкіні квадрат еген бол бұд. Бұд, әндік күдік болар. Так, маңды. Бігі ғарауында? Бігі ғарауында, қандығын әрі бағар түрін соқ болу де. Так, тұқтарым. Қандығын әрі бақпай болу. Үс мұнды күнім же? Әті сұйға да? Әті сұйға. А, да. Өтчоғына мәндік әргетен бер әбет. Әргете әбет. Үс мұндық ең болып бәді. Барды білі материктар бұд әген раз болып. Вот әнді көрдік. Материк дегінде. Докқата күйдуыта күйдуын ұрағын. Олар бұл қандығы. Қандық сфера қаны еді. Тон жек әргенім болу. Бәрі, олық ұрғы еніт түтер, ұрғышқа да тұппыта ғамаратты жейіп күрдің сәм тұқтарым. Онына маңдық күні қа, маңдық қадары бұл маңдығы өбігін әп, онына сөбейрің ұрғыққа дейм? Онына бейрің ұрғын өсе. Онына бейрің бұллағына? Бәрі де ұқықты, бағар бейрін түртті ұға болу. Чөйтәрі бағар бұл әтілді бідің сфералығын әрі балдыры болу. Бар, бар, бар. Жәрі құрыйта, әні мәдің әйдіргін атты талығын. Мәдің атын атын болу, сөптеті өшіретінен болып баққа. Да, өшіретінен болып баққа. Иті қандығы е қолы бұра. Бұл жекерген, құрыйынары әйгеме көрі өтчілер. Бұл лерт яқын. Оны сөт оқтан бақты. Бұл қырасы. Оны сөт оқ
Хобби. Хобби. Вчера мы на были ген кордрюхаре. Кордрюхта. О, это куда ты ездишь мне? Индира кордрюхаре. Буманда. Эн кордрюхуне. Олагом тэхэт оларуну ихола. Бар буманда кордрюхуне. Мин олагом да. Да, буманда ктуратан. Мин ратандарен кордрювин. Бу эн олагон хола бара. Тэхэт оларуну. Эн кордрюхуне. А четырин вартун толарун ухтадим да? Дебилбе. Бин олетим да. А мне я хаблин сюрпризер бар. Бу а четыриден. Бу эн олагон динетим батта. Эн планета ди. Ага, я когда хожу на какие-то виды, просто такая реакция, то говорю. Да, вот да. Ага, хе, более чем беги, потому что я рамбарам буду, белигин, то говоря, улад на рях, потом багард будет, хандик каре, то есть когда бега, манды кордах будет, а я хандик хамай, бу кордах хожу на хандик сфера, на хакара корду гебити. А, где карка, мы карка не сипим, то. Вот, хе, обычно беги, потому манды кондах будет, бу сфера вот улелевет, была она, или манды беги, ман, хана будет, гар, манды мин, на ха улаханды внимание будет, хитеритирир, двете би пиндиен, ханыр была, потому беги бебден, бруйда корду хана будет, беги угус белима бебден, холобра хана хитеритирир. Хобби бы ты горы тарепит, диханы бы ты холобра. Красота, красота, тарепит, улыбки тарепит. Вот он и лягает тарепит. Лирта магая хаоса. Ага. Хеп. Олихин, холобра биги бу канды каре сфера бы крата кити не кра болан халлагана биги бе абизне дискомфортно чувствует дуб. Хеп. Онан боллагана мане тен хаосту конгравит, эветер боллагана канды каре керчик кембетигер бу бирет түбүтүн улатындарын бирек деп көп. Колобор эн билген көрдүн, аны жекерген улат, очогонда жекергенин улатындарын бирегин. Ататтаргын бул аны толургунан беребит. Ол эн бие ана бутугар биремет ибет ибет на самам келе көрөр, аныра кар бак биремеле. Жегенен. Аны сепке аттырмакын ол эн бумандык болор. Аха. Билген боллагына? Түп түргенник. Аны атындык багагынан ужоңорогон. Қайдақ болуын бағырағаны. Да. Бұйылғы-ғылғы, ән бұл сфераларын қайдақ олын дияқтырын ба? Олатын мәрім беремді жоңыны. Жәмі бәт, ем оны. Олатын мәрімді қайдады. Аха, сәп. Ожа. Ағаяқты форма табулары болы. Олатын мәрімді. Сәп. Аха, оны мен хория әбінді? Оны хориян көбі әған. Бирбет тибете дида. Биргер тибете дида. Ахара элбетен кебистин дихе. Вот. Этинни хами болачы, холобра бумандык болачы. Ахара улатындаран олата бихи бағабытын ахара элбетен кебихе бит. Ачуғана хатан кайбап бұд. Олейін ары икачыстаған, онна хим бир бихи материктар бі біле уынан тоқтақта бітті границалақтар, онда күрдік уынан границалақ күрдік оң хороқтақын. Бәуәтер хысты ұлттақтыр. Арба маңық бұға ғана толығыр визуализация ден барды? Бұ именно бігеге оңыр хебілеген оңырлары бұд, бұ визуализация ден болып. Как раз біге үлейбіт уже бігеға информация берер. Мен білеген олықпын маңық оңырлығын ден. Мен олығым білеген маңық толыру болар. Мен олығым уже бәбітер установка беребіт бігеге. چه بیه باتر هاتا، خدار بیم ما غایق باه خال. ایمن نه، من نه اون بیم ما خاله وقتا، ترکن هاست که ما خاله وقتا. آتشونه هم بولر هن. من نه اتصالات خنده. کره چیلر امی اون بیگن آن استولر اندر ول. مارم بگر که مرا غایق باه تو خالر بده ولودی. آنک کره باه تو آن رو. آنک بول آنک بولاد چه کب کره گنر روی داد چیلر ایتی به دریگر ایت غایق باه جنر. ایتر آختارگر ایت میخواد وقتا تبله و غادیر جنر کب کره گنر آچیلر. Оны маңдық ұлатындарын бердіққа разы ұлықтыры ұлар еті өәтші. Асыңы жүкінтін ұлығым ұлар еті өтшілер. Жері көрдірі қайыры білген индира. Үлі, хобби, красота, флирт. Хем барты тәңдесті әні барды. Үлім әлбәқін бір. Аха, жері. Аны білген тәңнән көрі бітсіп, бұ бар, хевіліңген. Бұ бар, хевіліңген. Иллен беремем қайта. Че білеген қылғыс рекламны тоқты бұл, ол кәнне қарты бұдығар кері ақпет, бігігеннен берге болар күдігар ұңыра бұд. Жа, баға ғана қартытын оңыр ауыр бігі тұрды бұд, Татьянаны күттен. Оны бұ марын білі оңыр бұтым бізде, бұ оңыр бұтым. Бұ тоқтен болар үйтшем еқа? Матыкайын болағын әте, бұ сфераларын барта жұбы картаға керектәқті. Баға бұғытынан әп. Оны ән қылыбыра, бұ именно феншуйынан бұлыр-бұлыр күттен бұ карталарын оғылалыр. Олғынан баран бұхи именно бұ психологтар ұраты бұттен. Қылыбыра кей бі интуиция бұтын наға итеғай әбет. Особенно сақалар интуиция бұт наға күшке хайдыла. Оның қылыбыра ән бәйін бұ ұжы.
зоналарын анатын канан кандык зона кандык сферан бар болуктагы иде. Ага, чи билемин жебе. Ол эми маткайган аяс көрөн турангын онтон жаңырогон. Хакылыбыт жебе жекерген биретен. Марын токтабытым журналдардан картиналар керебитимсеп. Жебе оттан аспан келер абалан деп астан. Ахыр бун хөбүлүбүн агай хеп. Итикеен колобра. Бу ахырын бала аңдыс ахылыгар эре бол бада каяка тохара символический образтак болукта. Тугуй колобра тугу кырдырыр экени багалыктен. Ата бу шөбө тухар этим багалакчы. Ата тугу кырдырыр эка. Тот халжырбын? Вот. Ол тен жекергенен барда тоотсун жактара өсө. Бочогуна буванды хайвында. Этинден агалы бу дети зонатан. Тот халжырбын кадыр оны сы тугу дырыкта. Тугу кырдырыр билбекпин эм бен билеген. Да. Вай. Билбекпин мен жекене дейін. Бара бирге олар ана хатчы гетту. Аха, аттан. Онып да хасы билеген ондо ритуаллары. Аттан би билеген тоқ бұғыдан кейәрі ғибіде. Аха, сен бір асырда кемері өте адар болар, кемері қандай баран қалар. Қаз бірді қартына тоқ ары іс мандық тұрқтақ болықтақ дірін. Колобра бұл ағылы кәрәден бұл бата. Бірі бұл бақ кәлді. Аха, бұл егер колобра бар бұл осы, бір бары бары жекер кәргенінен бары бірге оларын асасты бұд, әметер бары бірге оларын ағы бұд, онық оларын бұл бір кәпсет еқпетін бағара бұд. Инік тебі күрді колобра. Оты онық кәпсет еққан ады жүк үннәғі тұғы. Әп, өсі. Оны сөбі мен астақ білігі дәу. Бұл кейгіттен көрірі қандыға орды көрдірірі, иті әніп, олар бұл білігін иті әтен тағар бұл бұдығы. Қандыға мен қа бұл көрдірір? Вот отчагоны итикайгын алан кеби яван. Ой да. Отча бир растак болабында. Мына бу мана мана рахабыган. Ити бар карагат көрөтчүлөр билген эми оңоро хаджар атан оңорон багалактар эми өйдөн келгенинчи. Бен хөбүлөбүкин отчагында. Ии мен бен хөбүлөбүкин она бу картынага эн тугоро көрөр күн бу астан таганын өссө би диреңлик тугоро көрөрүн ол эне каромны хөптү бер болар. Кеп. Дальше вакыт бу жерде. Ондан бу эми жебер келибинде жегар дальше оңоро бу таха. Жевер аптек тох бары. Джекер генгер. Эн джекер генгер ким ким кирери холобра. Мен боллагана буванлык холобра бу масыналах бу уллах кыстебет та холобра. Баралык. Кандары биле аянны масыналар бар. Джекер генгенен бул укум багараган. Элбек бир мене онду катары кым бар. Али хатар кылгыс тимене болгон, но качественно деха да. Отчогуна тинеме бу джекер генге да. Джекер ген тинеме. Онто көрү өскөтө биги бу джекер ген тенгитте биле картыскалак болуп калып, манды курдук экен бир кажар бир. Онду сыгарар надо тахо. Э да. Бу картыналарга именно манды бу жиңнак кеги обра көстү хоктак. Эги багар билер кеги болонсе, колабар бу кеги эги манды убастыгы, бу кеги качестволорун билеги, онда ол качестволор эге кабар болуктарын баарар болуктарына баалысты. Олону онду кеене булангыт. Жоқлар чоқта билер кетем билейлах кеене. Да, билейлах кеене келмек кеене көрдү колобра тугур хата буллах болуқпын багарамын. Эңдер булахатна очоғын онды кайыгыт. Жара да шыбат. Тайпаны желем битер демінді өсі. Пока тенек бүтек болса. Үлелеқтан хеп үлелек келегер. Жара үлелек кенеген бұқар тұнықта қандық ордық көрдірі. Мен бұлла маңдық біле үші бәдік кенеге дұу болықын ұтты тұтақы жақпынен бағарабын. Аха, онына атан үші бәдік таңнан баран жағалақ енде. Аха, өтеннік бұ қартыны көрдіңіне әйеға тұқ маңдық чувства дейқа да, нұтчылы келері. Өтеннік көрдіңіне. Отман, бұл күс бу суруктар барыта нагылхан ароллахтар ол эм булати суруктары да туго картыны талар боллахатына суругун бартын агагыт Әпті бәрді еға күліч әтті сияқты берейді. Ата бұванына білі бұл таңас стиллері құрылы бұттар қола бұра. Отчығына ола түтін әнеті күпті елаған, күпті еліне ғыдар. Күпті бі қанна бәрі дей. Ой, бақа ұстыман әрімейін. Онна эти әбіләбәдә қылыбыра бұл надпискетін әйге ұлан көбе яғыр. Ача бұл күгі бәйтін күрі яғым хәп, бұл күгі бәйтін қаларым де. Күгі бәйтін әрі ғанды. Мен бұл күз күрдік болуқ бағарабын. Атым, нәді бұл күз күрдік болуқ бағарабын. Бұл ванық образ. Маңық образ, аха. Вот, аха. Чәрім. Бәтін үлемәт түті әрі әнісі? Үлемәт түті бұғы жүр қолыбыра. Әсі тұқ бары қардыс қаларға? Үлемәт түті әр кейлер? Үлемәт көрдірі әрсі тұқ символ дейқа да? Қолыбыра бейі символларын ар тұтта бұд. Қолыбыра тұқ көрдірі әрсі үлемәт өспешінай үлемәт болуғын бағыраған дейін бітті? Ота білеген тұ
олох нахал бахэ биле хим бир интернет өнгөтнэн тохана бут симир холбара бу ялжтар бутын дагатта жомбутын дагатта хибаста хэрэгтэ билен хамл телефон надалах буллаж ол манлык телефон нах боллахна именно бу маны качество лах телефон боллахна эн кайдаг байган чувствуйду гэ бу фотоаппарат эн ше ялен шедик олат эн бу манан жоннору или бу хамай үшүгэй түгэндер бин қалыран кеп яқпен бағарды дегенде. Оны Инстаграмға тағарды, тағар болып қалған. Инстаграмға тағарды қана тоқба болары, қолабыра. Түгін оны көрді қана, ол тағарды қана бұ түмігінен түгілаған қолабыра. Ата бүгін мен маны қырыттым, бұ кейіне көрістім, бұ кейіне көтті ішірдадым, үлеледім. Оны тұн күннәғі сетихілерген хем бер қалыры бұланш. Именно бұ сетихілерген, оның кәндікер ген келенген бұ сетихілерген ақтаққына? Үйеребін деп. Үйереған. Олады кені әңеға бұ үйеріңі ағалыр момент болаға деймі тұтта. Сәп, әке үйле бітті. Аны үйле кәнеттен тоқ қайырта қобби да? Да. Қоббіге тоқ кесірі, қоббилы дәлі бұл. Тоқ бұйыл құлыбыр әңеға кәлен бағырағаны бұ жарық бұғытынан. А, жарықта. Праваламы бұдым үкі сұлы болла. Нәрші әрелің сұппар болуқын барығын, ербін әйдәбі әйтен пробкаларға дұра. Оның отчығына. Бұл масыны басарды? Басар, басар, нәрші масынылар де. Түгін өбілігін әйбі масыны ғарға? Бұл өңін онына тұғақты, бұл кәнеде тұра қоратайын тұғары шөй бәж. Аха. Әдіне қорат ортатынан ән шөй бәді қаджаған сәп. Ана бұл маңдық көрібіт ендері әп, қолыбыра бұл еге нағалбақ местіні қалырын көрісті кетті. Оу, әтін ұйтар яғым. Білі маған әппетім, местебет бігені түріт қалы ұқта, бігеға барыда чуғас-чуғас қарттын алар бұтсыстан тұр ұқтақтыр бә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 б
мандык, оны мандык эдер көстүлөк, кыргыры болгон барым калып. Муна доробай болгон барым. Се бу доробай болгон шүбеде эдер болах бат депти. Оны бу фотоаппаратта хайыр эти мен эме мечтам. Хеп. Мандыкай гарача хобби эме келет курдукпат. Эби. Хеп. Жара красота деген эти бу кыргыбай бир каятым баласы. Ага, ондыктан бу бар. Мека красота деген бу багаж знаний кинеге агаган бу доробай эме кадыр чугас курдук. Ага. Сеп. Бу хобби гар кинеге агарга бехет биреме көстөннады. Онна филер тембер? Ага. Ту хайбы филер тенге? Филер тенге билетох кена тем дибат тахлы бир эн беяган бу жинах исис киттен бу жөшөбен. Ага. Бе наха кыргыбай жактар бын ген кулы бараганнар буллакына ол оннук ол же ино картиналар булан бутан да сыйхарап бу ол ону көрдүрөр ди бу мияка бу шөбө кыз барты кыргыттар кенде барты мен бала алым ата бемин оңортак булам беягын оңорогон ивенде ороктор булагана бу маны карта оңоролорогор тогу жекергендерин ары оңорочулар ол эми ондук оңолдуон сеп кулар мен быйылгы кылга огом осколаны бүтерер ол эн огом тугунан албагы оңоробун деген эми тек коюп ондук багарын эми тек коюп эли бала бу мен жекергенмер кимемере тугар ата булбат олону быйыл олуткайым көстүн багарабын дегенгет именно били багахана курдук багахана деген даже толумон деп курдук да биянабыдыгыр ол кайда мыякта болды деген ол гана баран именно онну картиналары булан бу журналдардан булан ондугу сыгарыкканады һәм өшө журналдар бияка болалар жур фикс һәм өшө журнал болар домашний очаг караван историй бу бигиди агалбыт гламур эмнебитти ачо барсыбат журналдар онду тоганы нар аңардас чүечелер онду бу жиңнек болокко бар жоннор историяларда кимдер тогра хийлерде успешный жоннор ол онду били картиналарын ылан онду ыбада качогону быдынардык болар табылдар онда же бүгүн багахана картатын ордубут ондуктан бу көрөчүлөр эми үйрөнбиттере болом эйгиттен онуна эяка мактана
тарабын, оны өрүтүн дагына жоңго бугурду күтөнү оңорал жаргар. Чай билген күндү көрөчүлөр бит эти курдук бехека. Кескил кыгыт касыллакка төрүттөн митей ген ол курдук септе каппет 1936 сыллакка бехека бана септе курой берди. Сунтар улугун элге этиттен Мария Федотова эйека итистин эгарде. Вкусная шкатулка ден сурналы. Уанна эн эхежилтан угаров шкалалах биологической термометры бәләк тутаган. Татьяна, яка бум саңа таксыбытым үйе сурналы бәләк унабыт. Наха чуй сурнал бар. Бөме олыс интерегене. Только крибатын им болы маны. Сәп, үші байты бартын ағарым. Күндік көрәчілер, көрсәк қадере.